How far na, my bro? Ah, bad guy. You know that girl wey I tell you about na, na she I wan go carry for gate. That your killer, abi? Yes, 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 active, active, active. I dey with you, I dey with you. How far, my nigga? Omo, na my babe be this na. Hi. Toto is a sweet fruit. Yeah, yeah, oh. Very, very good friend to me. Good afternoon. Have your seat. Yeah, yeah, yeah. What's up now? I'm fine. Ah, you go like need bottled water. Oh. Just sit, sit. Okay. Are you okay? Yeah, I'm fine. Are you sure? Thank you. You go like need bottled water, oh, yeah. You need water too? Yeah, nah, you go like need bottled. When I dey come. Okay, babe. What's up? Come close now. Like, Hi, good afternoon. Yeah, yeah. Come close now. What's wrong with you? Seriously. Don't watch him like that now. See as you are doing now. It doesn't. Ah, you know, actually, I have a boyfriend. You know my boyfriend. Doesn't mean you can be doing one or two now. Ah, do you want to tell your boyfriend? What if you find out? Cannot find out. Just as it. Are you sure? Hey, I'm here. Omo, bro, why una come dey separate? Like, why space dey? Ah, everywhere good now. We just want like cover. Wetin be this? Wetin dey your mouth, bro? I just eczema wey just catch me now. Now, so just eczema. That kind breeze just come. Hey, babe, eczema. No, say I no like to dey. Everywhere good. Why you come dey separate? Move, move. No, he's your friend now, so I can't. Move closer. Don't worry, my friend. Are you sure? He's a trusted guy now. No, na guy, guy. Ah, na your babe now. Wait, na your babe o. Na your babe o. I understand, bro. I understand. Me sef, I dey do am now, normal, normal. But no worry, I trust you. I trust you. Yeah, na everywhere good. Babe, I no see the water. Everywhere good. How do I take? Hey, how far na, guy? Say you wan boost your IG. Eh, you go just visit that website now. Socialboostplug.com now. They are active for that side. No worry. Any social media platform. No worry, no worry. I dey with you. Do you know that since I've got you as my girlfriend, I've been wanting to take you out. Where did you say you want to go, and what do you say you want to do first? I said I want to get this Ashlocks. This Ashlocks jersey. The jersey. Yeah. Do you want a like a couple jersey? You want Yes, now so we can go on a date. Do you get? Yeah, yeah. Who is that? Go. It's my dealer. Okay. Hello, how far? Live long, my dealer. I dey come meet you now. You come. Yeah, I'm coming. I'm coming. All right, no problem. I dey come now. Yeah. So it's gone now. Yes, yes, yes. Hey, can you? Baby, you're back. Yeah, I'm back. I'm back. Babe. Wetin sup? What happened to you and my guy, bro? He's your guy now. I can't just be talking to you like that. I no like to dey deal with your babe Okay, you don distance yourself from my babe, abi? No, now, like, na your babe now, na your babe. He's your guy now. He's not my boyfriend. Mo get group up. Mo get. No like to dey. Eh, dey with her now, bro. Dey with her, bro. Everywhere good, everywhere good. Everywhere good. Yeah. You sure? Na your babe. You sure? Na your babe. He's your friend now. Stay, don't worry, don't worry. Are you sure? Don't worry, I'm sure. Okay. Guy, say you wan betray me. You no fit betray me now. Guy, I no fit dey your babe settings now, guy. Omo, bro. Mo dey go fast. Mo dey go fast. Guy, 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 I go wan dey house, so, like. Dey house, ke. No, like, you no dey hear my babe. Nah, babe, I go wan dey house now. Babe something, na couple stuff. Couple stuff. You go dey with us now, bro. Shey una no like. You now, just. Hey, she wan dey with you. No, guy, I no. She no wan dey with you, oh, bro. Make I know wetin I dey talk. I just wan make una bond, make una dey now. Make una, my babe na your friend now. You fit dey with am now. I no do anything. I swear. Bro, dey house, dey house. No worry. See, just you guys should bond. You guys should bond. No worry. Just talk to him. You guys should be friends now. Dey with her now, bro. Make she be. Go with you now. Be friends with him. Be friends with him. Don't worry. Don't worry. I trust him. Don't worry. You cannot do anything. Guy, wetin dey sup? You no fit do anything. Guy, you wan lock me. Guy, you wan lock me. Guy. Ehen, mona dey, mona bond, mona talk. Eh? Ah. Eh, babe, I'm coming, oh. Okay. Babe. Musa. Musa. Musa, na my babe voice I dey hear. Musa. Dey go now, dey go. Ah, dey go. Musa, bro. Dey go. Bro, open door now, bro.